Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Сегодня мы завершаем знакомство с падежами. Тема сегодняшнего урока – ілік-септік. Итак, 19 урок, 19 сабақ ілік-септік, родительный падеж. Сұрақтары кімнің, ненің, чей, чья, чье. Жалғаулары ның-ның, дың-дың, тың-тың. Кімнің кімі, кімнің несі. Это формула. По этой формуле мы будем добавлять окончание ілік-септік. Итак, Сұлтанның, Аминаның, Жанардың, Алмастың. В вопросе км есть притяжательное окончание «э». Значит, и в ответе должно быть притяжательное окончание. Открываем шторку. Слово твердое, поэтому мы берем «э». Получается Сұлтанның досы. Аминаның несі? Дәптері. Слово мягкое, поэтому добавляем мягкое окончание. Жанардың кімі? Баласы. Слово твердое, твердое окончание. Алмастың кімі? Әжесі. Итак, читаем, что у нас получилось. Сұлтанның досы – друг Сұлтана. Аминаның дәптері – тетрадь Амины. Жанардың баласы – сын Жанар. Алмастың әжесі – бабушка Алмаса. Здесь формула ненің несі. Добавляем окончание ілік-септік к словам. Итак, қаланың, есіктің, машинаның, айдың. Открываем шторки. Здесь у нас окончание притяжательной формы. Итак, қаланың несі? Көшесі. Мягкое слово, мягкое окончание. Есіктің несі? Тұтқасы. Машинаның несі? Түсі. Айдың несі? Нұры. Итак, переводим. Улица города, ручка двери, цвет машины, свет луны. Получилось словосочетание. Здесь мы можем задать и обратный вопрос. Ненің көшесі? Қаланың. Ненің тұтқасы? Есіктің. Ненің түсі? Машинаның. Ненің нұры? Айдың. Көптік жалғау, множественное число. Сұрақтары кімдердің, нелердің, чьи, чего. Жалғаулары дың, дың. Добавляем окончание ілік-септік к словам. Балалардың, олардың, үйлердің. Балалардың нелері? Ойыншықтары. Олардың несі? Пәтері. Үйлердің нелері? Терезелері. Игрушки детей, их квартира, окна домов. В случае изменения конечной буквы при добавлении окончания притяжательной формы. Если определяемое слово оканчивается на «к», «к», «п», то при добавлении окончания они озвучаются. «К» меняется на «г», «к» на «г», «п» на «б». Итак, формула кімнің, ненің несі. Добавляем окончание ілік-септік. Ағаштың, үстелдің, қыздың, кілемнің, оқушының, баланың. Ағаштың несі? Добавляем жапрағы. Влияет на «к», озвучает его, и получается не жапрағы, а жапрағы.
Үстелдің несі? Добавляем окончание третьего лица «ы». Вот это требуемое окончание. «ы» влияет на «к», озвучает, и «к» превращается в «г». Получается, үстелдің аяғы. Қыздың несі? Окончание третьего лица нужно добавить. «ы» влияет на «к» и меняет его на «г». Получается көйлегі. Кілемнің несі? Добавляем окончание третьего лица «ы». «ы» влияет на «к», озвучает, и на месте «к» появляется «г». Получается өрнегі. Оқушының несі? Окончание третьего лица добавляем «ы». «ы» озвучает «п», и «п» переходит в «б». Получается кітабы. Баланың несі? Добавляем окончание третьего лица, потому что лексептик требует окончания третьего лица. «ы» влияет на «п» и озвучает его, и получается доба. Итак, что у нас получилось? Ағаштың жапырағы, лист дерева, үстелдің аяғы, ножка стола, қыздың көйлегі, платье девочки, кілемнің өрнегі, узор ковра, оқушының кітабы, книга ученика, баланың добы, мяч ребенка. Тут мы видим таблицу спряжения родительного падежа. Вот даются окончания, и вот даются примеры. А почему мы остановились на притяжательной форме, спрашивается? А потому что слова менің, сенің отвечают на вопрос кімнің, а кімнің является вопросом родительного падежа, лексептик. Здесь мы должны вынести один урок, что лексептик, являясь словосочетанием определением, всегда будет требовать от определяемого слова притяжательные окончания. Ыңыз, если слово оканчивается на гласный с, с вариантами мягкости и твердости. Поэтому лексептик можно назвать сильным падежом. Так как слово в лексептик спрягается по лицам, то слово в первом лице, отвечая на вопрос кімнің, имеет ответ менің. Во втором лице сенің, в вежливой форме сіздің, в третьем лице оның. Мысалдар, примеры. Сенің атың кім? Менің атым Гүлнар. Сіздің атыңыз кім? Менің атым Маржан. Как тебя зовут? Меня зовут Гүлнар. Как вас зовут? Меня зовут Маржан. Мынау кімнің кілті? Мынау менің кілтім. Ал мынау кімнің кілті? Мынау Айжанның кілті. Это чей ключ? Это мой ключ. А это чей ключ? Это ключ Айжан. Завершая урок, можем сделать вывод, что лексептик, родительный падеж, отвечает на вопросы кімнің, ненің, имеет окончание ның-ның, дың-дың, тың-тың, и его функция в речи – это участие в построении словосочетания. Являясь в нем определением, лексептик требует от определяемого слова притяжательные окончания.